Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, dan salam daripada 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Alhamdulillah, penggambaran hari ini dibuat pada hari 21 22 hari bulan Ogos. Tidak lama lagi merdeka. Ya, tidak tahu apa yang merdeka ni. Yang penting kita jiwa kita merdeka. Okey? Jadi insyaallah apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Dan hari ini kita ada satu konten yang menarik. Walaupun benda ini macam saya ada upload tu tapi tidak berapa detail. Jadi hari ini kita detailkan dia. So ada satu wajah, ya, wajah lama tapi enjin CVS. Ataupun orang panggil bukan wajah MMC. Wajah CPS punya. Wajah CPS. Jadi wajah ini kata ownernya, ya, ada masa-masa dia datang sentap ataupun dia keluar end blinking, ya. Jadi ownernya tu ada di sebelah kanan saya, kiri saya. Betul bang? Betul. Okey. Jadi kita sekarang ownernya ada di sini dan kita cuba mengkaji. Sebenarnya ada 10 sebab kenapa end to blinking ataupun end to berklip, ya. Untuk wajah CPS ni dia menggunakan gearbox 480 ataupun orang sebut automatic transmission conventional, di mana dia menggunakan planetary gear set sebagai asas dia. Jadi di dalam planetary gear set itu dia ada namanya solenoid, dia ada body valve, dia ada direct drum, dia ada friction clutch, dia ada friction steel, dia ada brake band, dia ada torque converter. Dalam torque converter ada impeller, ada turbine, ada stator, ada lock up clutch. Dan lock up clutch tadi dikawal oleh solenoid lock up clutch ataupun disebut sebagai TQC solenoid, ya. Jadi benda-benda ini kita akan rungkaikan, ya. Kita akan belajar sama-sama, kita akan sharing sama-sama kenapa end boleh jadi blinking. Dan adakah bila blinking end ini pasti kereta ini akan jadi lemas. Ya, pasti akan jadi lemas. Jadi kita dengar sendirilah owner punya cakap lah. Ini kita tidak bayar owner, kita rasuah supaya ini konten jadi naik, tidak. Kita ini tidak suka yang kita mau yang pure punya. Oke, kita dengar owner sendiri. Oke bang, apa tujuan kita datang bang? Cerita yang betul-betul punya. Alright, oke. Selamat petang. Oke, saya direct to the point. Oke, saya datang di sini di 3M Auto Workshop. Oke, macam yang tadi tuan atau owner bengkel ini begitu tadi, masalah wajah CPS. Ini saya punya 2008 punya lah. Oke, dia punya masalah di sini. Bila saya masuk di end blinking dan dia itu sentap lah, dia sentap, dan saya buka di bawah dashboard dan cek itu apa nama sudah itu tuan, ECU box ECU, ya. So saya adalah pisik sana, and then saya coba start balik. Itu auto transmission itu dia normal semula lah, dan nanti dia akan kembali semula di dan end blinking. Dan hari ini saya datang di bengkel ini seperti yang tuan tadi cakap, kita ada tukar itu apa nama tuh, relay lah itu di sana. So saya harap dan saya yakin dan kita punya bengkel inilah memang kita sudah jumpa itu masalah. Dan oke, terima kasih kepada tuan. Oke, memang good. Oke, terima kasih. Ini owner kita tidak bayar, Ini owner dia datang sendiri, dia cakap. Adakah juga orang buat konten dia bayar, kau cakap bagus-bagus, ya tidak. Kita tidak begitu, kan. Oke, jadi hari ini kita akan belajar kenapa AT relay ini, di mana sebenarnya kedudukan AT relay ini. Untuk kereta MMC, dia tidak ada duduk dalam fuse box, dia macam kacang tersembunyi. Dia duduk di bawah kapet. Dia ada 3 relay dekat sana. Relay AT single, relay kawin 2 tu dia disebut untuk relay TCU ataupun relay ECU, dia kawin sana, juga relay pil pump. MMC sama, CPS pun sama. So kita akan ke kereta dulu sebelum kita belajar diagram. So di mana kedudukan tu? Oke, mari kita tengok sini. Alright. Cameraman follow, Hold dulu. Oke, jadi kita tengok sini. Kalau kita tengok ini adalah TCU. Untuk wajah MMC, wajah CPS, dia punya TCU separate. Yang plastik ini adalah ECU, yang ini adalah TCU. Walaupun gearbox sama dengan wajah MMC, tetapi dia separate. Ini TCU, yang plastik ini adalah ECU. So sekarang kita fokus di manakah yang saya katakan relay AT yang ini. Kameramen tengok sini. Ini adalah relay AT dia single sini. Ada satu lagi relay
dia duduk di dalam, di bertapuk. Tapi ini adalah relay 80. So kita try ganti, dan setelah kita jumpa dia mungkin, sebab kita tengok ikut diagram 85 positif dari kunci ada, 30 pun ada. Sekejap kita ambil test lamp dulu. Hold dulu. Oke, jadi kalau kita nampak di sini, sebelum kita salahkan relay 80, ini namanya relay 80. Kita kena pastikan ada current keluar kaki 85 positif dari kunci, 30 memori ada. So sekarang kita buka dulu. Ini sudah relay baru ya. Oke, kita tengok. Relay ini relay baru. Relay asalnya ada bekas keladak-keladak macam Econ punya. Tidak apa, kita try dulu. Oke, sekarang kita mau tahu kaki 30 mana. Oke, tengok. Oke, kita mana yang positif, itulah kaki 30. Ini 30. Sebab off kunci pun dia on, nampak? Betul. Ini 87 ni sebelah. Ini adalah 30. So sekarang kita akan on kunci. So kita tidak boleh terus salahkan relay. Kadang-kadang wiring problem. So kita on kunci. Tengok sini kameraman. Kita on kunci. Oke, kita on kunci on. So kita tengok ikut kunci ya. Tengok sini. Kita tengok ikut kunci mana. Ni. Sekejap. Ini ikut kunci. Coba off kan dulu. Ikut kunci satu orang. Nampak merah. Ini adalah memori. Ni. Off kan lampu dulu supaya nampak merah. Oke, ini adalah daripada ECU, direct grounding. Tapi ECU bukan banyak direct grounding ini, tapi ECU yang bagi. Yang ini adalah pergi solenoid tadi ni. Ini 87. Nampak ni? Ini 30. Ini 85 positif dari kunci. Ini daripada ECU direct grounding. Dia direct on saja, walaupun dia daripada TCU ikut diagram asal. Yang ini pergi TCU. Ini TCU kita bagi positif ni. Alright, jadi sekarang ini kita ganti relay. Kenapa? Kita tidak boleh terus katakan relay saya masalah. Kadang-kadang wiring problem. Macam ini lengkap lah. Positif kunci ada, memori ada, nampak positif. Daripada ECU ada, ini positif, nampak? Coba kasih tutup flashnya supaya nampak merah tu. Saya dalam kamera kadang nampak macam hijau semua. Merah nampak, merah, memori. Sebab dia tidak ikut kunci ya. Saya tengok, kita off kunci pun dia tetap menyala. Itu memori, kaki 30. Oke, sekarang kita off. Oke. Coba satu orang dulu, hold dulu. Alright, relay 80 ini berperanan untuk menghantar positif sahaja ke solenoid. Sebab solenoid dia dua wayar. Negatif itu daripada ECU, positif itu daripada kunci. Daripada kunci dia kena melalui relay. Sekarang ni kita tidak boleh cakap, oh asal begini mesti ganti relay. Tidak. Kita kena pasti dulu mana 85 positif dari kunci, mana 30 memori, mana 86 negatif daripada ECU ataupun direct grounding. Kalau kadang ECU tidak bagi, kita boleh looping juga pergi direct grounding. Tidak ada masalah. Oke, 87 itu ke solenoid tadi. So sekarang kita cek dulu sebelum kita salahkan relay. Sebab kadang-kadang relay oke, tapi masalah current tidak ada di 4 soket. Jadi kita tengok satu-satu, kita belajar. Oke. Sekarang off dulu kunci. Off dulu kunci. Untuk kita tahu pertama sekali, langkah pertama kita mau tahu mana yang direct memori. Memori ini tidak ikut kunci, dia sentiasa on. Dia ada fuse. Oke. Kita tidak tahu mana 185 kan. Kita letak saya test pen ni. Ini test pen ajaib game. Boleh tengok di beg kuning lah kalau mau. Oke, ini dia. Dia tidak ikut kunci, nampak? Kasih flash mati. Tengok kunci mati kan? Kameraman tengok, mati. Oke, kita confuse. Mana sudah? Kita dapat sudah jawapan. 8, ini 30 memori, betul. Oke, kedua adalah daripada ikut kunci. Oke, on kunci. Nampak? Berubah, nampak? On kunci, off, kasih flash, kasih mati. Off. On. Oke, ini 85 positif dari kunci. Alright, yang sebelah ini adalah ECU, betul. Oke, off, on, dia sama saja. Ini direct grounding namanya, tapi ECU yang kontrol. Tapi dia tidak kontrol macam on off, tidaklah. Dia direct melalui dia punya driver di dalam. Boleh juga kita looping direct pisah, nanti ada ECU juga ini. Oke, ada terang. Sebab negatif ini adalah hijau. Oke, sekarang ini 87, ini output. Output ke relay solenoid. Baik, untuk lebih paham, kita pergi di depan. Oke, hold dulu. Oke, relay 80 tadi yang ini. Kaki 30, ini direct kunci, betul, dia tidak ikut kunci daripada bateri direct, nampak? Ini relay 80 tadi yang bulat tu. Lepas tu yang dari kunci tadi yang kita uji tu yang ini, nampak? Dia ikut kunci, kaki 85 relay tu. Sekejap saya ambil tu relay, hold dulu. Oke, jadi ini relay di kanan saya. Kalau kita tengok relay asal dia ni, nampak ni keladak. Warna ni, ini kesan air ni. Apa? Kesan air daripada Econ punya uap. Ini biasalah, berkelada warna hijau-hijau ni, nampak? Kalau nampak dalam kamera, apa tu? Apa? Nampak? Oke, tengok yang baru nih. Ini kita akan pasang. Oke? Ini yang dia punya asal. Tapi sebenarnya kita kena paham diagram dulu. Walaupun kita bilang relay masalah, tapi kalau wire 30 ini masalah tiada. Tadi kita sudah uji ada menyala tadi. Kaki 30, 85 positif. Dia ada 85 apa positif nih.
Apa-apa nih? Dia tidak ada nombor. Kalau mau belajar, kena tengoklah video-video sains lain. Oke, 85 positif daripada kunci. Tadi kita uji ada. 30 memori tidak ikut kunci, dia sentiasa on. Ada tadi, merah. Ini pun ada merah. 86 negatif daripada isu. Ini direct grounding. Di sini diambil grounding. Dia driver terus direct begini. Apa? Tapi dia kena melalui TCU. So, ini apa? Apa? Dia masuk. Andai kata TCU tidak antar pun kita boleh ambil direct grounding. Tiada isu juga di sini. Sebab fungsinya di sini hanya sebagai pembangkit medan magnet 85, 86. Untuk bangkitkan 30 sentuh 87, dia perlu ada medan magnet positif dan negatif. Bila ada positif dengan negatif, lidah tu akan sentuh ini. So, dia akan sambung current itu pergi solenoid. Di sinilah masalah utama dia. Dan kereta ini kenapa kalau kita tengok, relay 8 ini berperanan menjaga kelima-lima solenoid untuk arus positif sahaja. Negatif ECU yang jaga. So kita tengok bermula daripada solenoid loop, reverse solenoid. Relay yang sama yang jaga, nampak? Underdrive solenoid. Relay yang sama yang jaga, nampak? Overdrive solenoid, gear 4. Nih, dia juga yang jaga. TQC solenoid lock up clutch. Lock up clutch nak tahu macam mana perbahasan adalah 1:1. Maksudnya sudah gear 4, tapi kita rasa tambah ringan tu kereta. Macam ada gear 5-nya tu kereta. Itu maknanya TQC, torque converter clutch, ataupun solenoid torque converter, ataupun lock up clutch. Disebut saya lock up clutch solenoid, ataupun TQC solenoid, ataupun bahasa lain lock up clutch solenoid. Nih, lock up clutch solenoid. Inilah lock up clutch ataupun TQC, torque converter clutch. Di dalam tu dia ada clutch. Siapa yang jaga? Satu solenoid. Sebab itu kalau keretamu rasa kuat makan minyak, cek juga solenoid TQC-nya. Dan yang kelima, line pressure solenoid. Ini mengukur tekanan minyak AT di dalam. Tidak boleh juga terlampau kuat. Jadi ketika oil pump, dia pressure, dia tidak boleh salurkan tenaga tu direct kepada mangkuk-mangkuk ayun dalam clutch tu. Dia kena melalui ini, line pressure solenoid. Sebab itu jika line pressure solenoid ini mengukur tekanan. So siapa yang jaga positifnya kelima-lima solenoid ni? Relay yang sama. Relay yang ini tadi ni. Nih. Relay yang ini. Jadi sebab itu kalau relay ini masalah, semua pun akan terganggu. Sebab solenoid dicipta adalah untuk shifting, untuk pertukaran gear lagi smooth, untuk kedudukan relay bila perlu naik bukit tukar gear, solenoid yang atur semuanya. Tengok solenoid di mana? Dia bergabung dengan sistem ECU. ECU dia gabung. ECU ni engine coolant temperature melalui disebut sebagai K-line. K-line ini adalah data. Kereta lama menggunakan K-line, kereta baru dia menggunakan CAN bus. Bahasa bakunya CAN bus. Controller Area Network. Ini bahasa. Umpama saya macam abang ni dusun, saya Bugis, kau Bajau. Kalau saya guna bahasa ibunda saya tidak dapat komunikasi antara TCU dengan ECU. So dia ada satu bahasa yang mana semua paham, yaitu K-line untuk kereta lama, CAN bus untuk kereta baru. Ini adalah pengantar macam Unify. Dulu lambat data, sekarang laju sebab ada Unify. Itu adalah bahasa dia. Dalam sistem komputer, transmission control unit dia perlu communicate dengan ECU, dia perlu communicate dengan dia perlu communicate dengan ABS, dia perlu communicate dengan BCM jika ada BCM, dia perlu communicate dengan SRS jika ada SRS. Semua ini menggunakan sistem K-line ataupun CAN bus. Ini kita belajar benda lain. Cuma yang kita belajar fokus kepada perkataan kenapa AT itu ranking untuk kereta wajah, personal lama, BLM, FL dan Gen 2 menggunakan gearbox sama, dia punya diagram sama. Cuma kedudukan relay tidak samalah. Kalau kereta MMC itu dia duduk di bawah kapet, bertapuk macam kacang tersembunyi orang bilang. Tapi kereta Kempro yang lain macam personal lama, dia duduk dalam fuse box sudah. Sebab benda ini susah mau didapat nih. Pasal tidak ada dalam kotak fuse. Jadi apa yang kita boleh buat adalah kita cuba ganti yang ini. Tapi kita tidak boleh salahkan ini relay sehingga ini 30 mesti mau ada. 85 tadi kita cek ada. 86 negatif daripada isu direct grounding ada. So 87 adalah output sahaja. So kalau ada semuanya masih juga dia mungkin masalah lain input sensor output sensor. Tapi at least kita sudah jumpa satu masalah dia, yaitu berlaku kotoran di sini. Kadang-kadang kita goyang-goyang baru dia bersambung. Sebab kita ingat, satu benda ni 5 dia kontrol. Tapi dia looping sajalah. Rosak satu, semua solenoid tidak bekerja. Kalau bahagian ini rosak, kalau bahagian negatif saja yang rosak, contoh bahagian reverse solenoid, mungkin reverse saja sentap, yang lain okey.
Kalau bahagian TQC rosak, yang ini oke. Sebab positif tiada gangguan, negatif saja ada gangguan. Negatif dia satu wayar masing-masing. Diganggu, dikontrol oleh IC ataupun driver dalam sistem TCU. Oke, jelas lah. Jadi insya Allah mudah-mudahan yang ini bukan kita kata dia oke. Tapi berdasarkan kita punya common problem, berdasarkan pengalaman kita daripada 10 sebab end blinking, matahari blinking, ikut pengelola kereta lah, ada yang guna logo matahari, ada yang guna OD, ada guna D blinking, pokoknya berkaitan dengan transmisi. Salah satu dia adalah AT relay untuk kereta jenis gearbox seperti wajah, personal lama dan sebagainya. So, mudah-mudahan hari ini kita coba try, mudah-mudahan lah ownernya ada di sini dan kita pun tidak mengharapkan dia untuk bercakap nyari, tapi kalau dia mau bercakap tiada masalah untuk kejujuran. Oke ya? Jadi itu saja. Jika konten ini menarik, jangan lupa subscribe, like ataupun share ataupun komen. Tapi komen mesti positif. Komen negatif saya bloknya. Sebab kita buat konten ini bukan untuk mengajar, tapi untuk kita sharing. Mudah-mudahan ilmu yang ada ini kita mampu untuk belajar sama-sama. Oke, jadi kita hold dulu, kita pilih sana di wajah tuh. Oke, jadi dari tadi kita sudah scan dia, tidak ada apa-apa dia punya inilah. Apa-apa dia punya, kasih flash tuh, kasih terang gelap. Tidak ada dia punya full code, tapi kadang-kadang dia keluar. Jadi sekarang kita start. Alright, cek engine ada. Kita akan start, jaga tangan depannya. Oke. Alright, sekarang kita tengok. Selalunya kalau solenoid itu masalah, dia akan jadi di sini akan jadi blinking. Jadi kita coba cek itu relay dulu. Mudah-mudahan info-info begini dia bermanfaat. Jadi kita masa agak suntuk, maghrib sudah azan. So itu saja. Jika bagus, jangan lupa share dengan orang, follow ataupun subscribe lah. Oke, itu saya sekian. Assalamualaikum. Thank you. Bye-bye.